Morgo lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide, tu dei wroko 17 juni fu a yari 2025. Na tapu 17 juni fu a yari 1722, bigin fu a bow fu hernut. Gado taigi Yakob taki: Mi na Gado, a Gado fu yu p'pa. Yu no abi fu frede. Misrefi sa go nanga yu na Egipte. Mi sa tyari yu kon baka tu. Na tapu 17 juni fu a yari 1722, bigin fu a bow fu hernut. Gado taigi Yakob taki: Mi na Gado, a Gado fu yu p'pa. Yu no abi fu frede. Misrefi sa go nanga yu na Egipte. Mi sa tyari yu kon baka tu. Genesis 46, vers 3 go miti 4. A leri wortu. Petrus e taki: Luku, wi libi ala sani san wi ben abi fu waka na yu baka. Yesus piki den taki: Fu tru, mi e taigi un taki, Gado o pai ala sma di libi en oso, noso en uma, noso en brada, den bigisma fu en, noso en pikin, nomo fu meki taki Gado kon tiri libisma. Gado o pai en someni tron moro furu na ini a libi disi, èn ini a ten sa e kon a o gi en a libi fu teigo. Ete wan tron. Petrus e taki: Luku, wi libi ala sani san wi ben abi fu waka na yu baka. Yesus piki den taki: Fu tru, mi e taigi un taki, Gado o pai ala sma di libi en oso, noso en uma, noso en brada, den bigisma fu en, noso en pikin, nomo fu meki taki Gado kon tiri libisma. Gado o pai en someni tron moro furu na ini a libi disi, èn ini a ten sa e kon a o gi en a libi fu teigo. Lukas 18, vers 28 go miti 30. A singi: Mi Yesus, mi bun Masra, a lobi wi so krin. A kari wi so switi, wi kon toch mi pikin. Wedi wi yere dati, wi opo go na en. A brasa wi, a busi, a gi wi switi nen. Fu tru na wan bun Masra, wan lobi helpiman. Na en mi gi mi abra, na en mi wani tan. Mi Yesus, mi bun Masra, a lobi wi so krin, so krin, so krin, a kari wi so switi, wi kon toch mi pikin. Wedi wi yere dati, wi opo go na en. A brasa wi, a busi, a gi wi switi nen. Fu tru na wan bun Masra, wan lobi helpiman. Na en mi gi mi abra, na en mi wani tan. Wan blesi dei, mi lobi brada nanga sisa, blesi.